nthute Tata yo
Ke a le dumedisa bakauleng moreneng ka lebitso le matla la morena le mopholosi wa rena e leng yena Jesu Kriste. Letsatsi la kajeno pele re bala lentswe a ke re ikatametse go modimo ka thapelo e leng yena tshimologo ya tsotlhe ebile e leng yena mopi wa tsotlhe. Modimo ntate, modimo morwa, modimo moya o halalelang, re rapela gore tsatsi la gompieno o bule molomo wa motlhanka wa gago, yena moromiwa wa gago, gore seo se tswago mo molomong wa gagwe lefoko lengwe le lengwe o le matlafatse ka moya o halalelang. Gomme re rapela gore wo moya o bule dipelo tsa bareetsi gore ba amogele lentswe la gago le le kgethwa, gomme le ngwalwe dipelong tsa bona, e be molao wa gago wo mokgethwa o ba phelang ka wona, a bogolo ba gago Mesia botle bo bonagale maphelong a rona, a bogolo ba gago wena mmabaledi wa ditšhaba botle bo rene maphelong a rona. Ra o rapela wena Mesia, ra o rapela wena mmabaledi, re na le tshepo ya gore tsotlhe tse re di kopela go tla di diragatsa. Amen. Bakauleng moreneng, nna ke moromiwa ya tlileng go gasa peu, ga ka tla ke le fela ke tlile ka molaetsa o reng mošwa lemoga botshelo o tla kgatlhega. Botshelo ba go kgatlhisa ke go lemoga mmopi wa gago o sa le mošwa. Ke molaetsa yo gatellang ke Solomone mo bukeng ya Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Mošwa lemoga botshelo o tla kgatlhega. Botshelo ba go kgatlhisa ke go gopola mmopi wa gago o sa le mošwa. Yona fa re bone e balega e re, remember also your creator in the days of your youth, before the evil days come and the years draw near, of which you will say, I have no pleasure in them. Remember also your creator in the days of your youth, before the days come, before the evil days come and the years draw near, of which you will say, I have no pleasure in them. Yona e re, gopola mmopi wa gago o sa le mošwa, go ise go tle malatsi a bosula, go ise go atamele dinyaga tse o tla reng ka tsona ga di nkgatlhe. Gopola mmopi wa gago o sa le mošwa, go ise go tle malatsi a bosula, go ise go atamele dinyaga tse o tla reng ka tsona ga di nkgatlhe. Go a thabisa gore lentswe la mathomo leo re kopanang le lona ke lefoko gopola, ke lefoko remember, ke kgaolo ya mafelelo, the last chapter. Ge mokwadi a le gaufi le go feleletsa buka ye, the first verse e gatella gore re gopole mmopi wa rona re sa le bašwa. The remembrance of thy creator during thy tender years, during thy youth. Mongwadi o re fa tsenolo ya botshelo ba go kgatlhisa. Mongwadi o fetsa go bona bosula ba go sa gopole mmopi wa gago o sa le mošwa. Ke ka moo a boneng botlhokwa ba go lemosa bašwa gore ba gopole mmopi wa bone e sa le bašwa. Mokwadi ga kwala lefoko gopola, remember, o ngwala from the position of experience. Mokauleng moreneng gopola gore mokwadi Solomon ge ntse a ngwala buke ne setse a tsofetse. Gopola gore experience is the best teacher. O dutse setulong sa maitemogelo mo Solomone, o apere kobo ya kitso, o bua from the position of assurance with confidence. Mošwa lemoga botshelo o tla kgatlhega. Botshelo ba go kgatlhisa ke go gopola mmopi wa gago o sa le mošwa.
lemoga botshelo o tla kgatlhega. Botshelo ba go kgatlhisa ke go gopola mmopi wa gago o sa le mošwa. Fa o gopola mmopi wa gago ke go phela bophelo ka mantswe a ngwetswe go Baebeleng. Ga se go phela ka go itse, empa fela ke go phela each and every day ka mantswe a kwetsweng mo Baebeleng. Fa o gopola mmopi wa gago o phela ka mantswe a reng morena ke modisa wa me, ga nkitla ke tlhoka sepe. O mphitisa mo mafulong a matala. Fa o gopola mmopi wa gago o phela ka mantswe a reng ke a itse megopolo e ke e gopolang ka ga lona, go bua Jehova. Megopolo ya kagiso e seng ya bosula. Mošwa, se ke segopotso sa gore go back to your first love. Ako o gakologelwe kwa e rile wa bo o tswang teng, o dire ditiro tsa ntlha, ditiro tsa go tshwana le di annual LBC Youth Conference, ditiro tsa go tshwana le LBC Youth Community Service Ministries, LBC Youth Athletic Leagues, LBC Youth Mentoring Sermons. Baruti, bomma baruti ba efangedi le lona bagogi ba eteledipele ba mafapha a go farologana, stop excluding the youth. Ba tshegetseng, ba rotloetseng, ba sireletseng, most importantly ba gopotseng ka mmopi wa bona, jaaka Solomon a gopotsa bašwa a re gopolang mmopi wa lona. Wa kauleng moreneng re ke tle ke gutlele morago ka mantswe a reng bašwa gopola mmopi wa lona, lemoga botshelo o tla kgatlhega. Botshelo ba go kgatlhisa ke go gopola mmopi wa gago o sa le mošwa. Unto thee life and death is given, but I urge thee to choose life. Ke dirile legodimo le lefatshe basupi ba ba supang ka ga lona gore ke buile botshelo le leso le tshegofatso le khutso fa pele ga lona. Itlhophileng he botshelo gore le tle lo tshele. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o halalelang, wena Modimo ya leng teng, Modimo ya tla nnang teng, Modimo ya tla nnang ntse a le teng go sa feleng, a bogolo ba gago borene, a lebitso la gago le bakwe. Amen.